Kamera nguli. Yes. Karibu sana naende omwancho muligire bweta seni Kiandizi TV ntualiete eire wiki ngima. Naboigo ekirato cha kama yeito ense ya mangangura ntole amo nomugani hekene ke mangana omweshimiwa kurwase wodi ya Kiogoro Walter Muchacha. Karibu sana me studio. Yeah mana. Tikatoligire kamera kapiso nyara ko kwania omwancho muligire neno mwake kurawe wodi ya Kiogoro. Anda atebe ngambia mono amisi ya sogo nkaribisha se studio ino ya Ndizi. Yes. Na niwangote abanga no mugokomo nene sengencho ngojiko sangamo naye amona baki bekura ba Kiogoro Ward. Yes. Na onyembali batali abaki bekura Kiogoro Ward na bantu baminta ya banchorete kirgo 2022 2017 na aboriti chukura 2022 bakanga kiroge kyo nande bona yani njengendete kubakorera gasi igo number 1 ngora bakira ngambia mono asenge nchubaro chinga na bongo tema kubakorera gasi ikina kinda tebe uchi asabantu bakiogoto nande bakaribishe nga karibu asege pindi yake yes karato uchi kwaniranga ya ndete Kiogoro Ward na ya uchi kuchibosio asichinga gitwa Bairobis ndio mono sana karibu mheshimiwa. By the way, happy International Men's Day yonkora ngali tukeli ndiri gutwara bolito mono temete gose kia basibati ndia babwango ikankarore mitandao happy Women's Day this day lakini dia basacha na kiri gotwalero profile go mheshimiwa abasacha toja twebwa mata basibati mbata giteba bayinyuru nande bali keruchi message batogikwe yes abasacha nani tutoja gutabuka twanyoranga International Day ya basacha akaro twaligirie mitandao lakini aneno konya tulegas tutainyuriti tukiri nanje nacha konya rumo ngina untomere message alinacha kumanyanga ube darondoche ni International Day ya men ono bia mono kegima karibu bono tuze tukwanere gore amagendera nene no mwaka yo mheshimiwa nyale ko bogweta maiga yae kuira ikirogo kia obra ya sewode ya Kiogoro timanyeti atengori kera asegete kwara ibekera watanga aso mwaka yo mana korire igonte getabona ho manyano rebekera a max in scale 1 to 10 ka yoroche wikiri in a scale 1 to 10 yes na korire bintu bire bitatu bine ebyonka gitebya kunire abaki ba Kiogoro Ward na ba nainji ba Kiogoro Ward positively yes as a scale ya 1 to 10 abongu ebekera nga ninkorete 7 yes na karongo te aba 7 na sengenje bintu bina birina korire na onyetinda kuna ebintu anene yes biribiko toke budget ye county ekene yento buna chipara tindarosia yes egento buna mache tindarosia egento buna chinyakitali mangana health tindarosia nege ko garantara kore bintu ebyo na sengencho karana so etobisi yona nyolo to mo MC orenko tabege tikenda se budget unakilikuwa igwete president ya Kenya Ruto keraso etobisi gate betenga tanyole tikende kiganja kenda ngiale ngoro kiganja kende ngiale ngoro right. Na inche the same way buna naso etobisi ye county tinyole tikenda se kiganja na karonta nyora kende ye minute kende kiyo kya bekiri ya Kiogoro Ward as a budget kirina njana kubugulingire Kiogoro Ward kurende asinge nchayo nkaira nangatebya abantu baitonga ya mokondemerali budget ye chakumuti nyusta yes erosiwe enchendwa ne bintu bitu bibekwa se budget umutinyo ste budget ne ara yaeta egaeta kara yaro siwe ya era encenga beke bintu bitu bya Kiogoro Ward as a budget where by chipara chiro amache na mangana ichinyagitali na ebasari kurenda as development kikaro kinginyorete na twa karasti no mugavana tukagamba tugatebeketia kebe ne basari twerete chiward basari njarengo there before yes karo tuaswa tukatebyo mugavana lende ya bono basari yaro netakire eko garantu a promise ti karo twale okora esiasa yitu yes tukaire basari ya 3 million inanya alete ko banko na Kiogoro Ward equally with just sub location chanenya yes na ande tinabwate ubaguzi endeos ande tindigo chigotwara ubaguzi eko garambaro manyete batanga kirite kura lakini bad no ba apply the basari ande kaba borongeigo ndabwati bombo chibonde bwensi piemano kegima umwancho muligireria inambe SMS era CTV yago nabo gwetera se mitandao yitu nabo konyara kubosanga exerengere kiago amona intwe amona liboriria gane no mwaki ekura bwa award ya Kiogoro tegata mushimi wa tutora ligireria eclip ngerega iga engaki kwale kolauncha umorogerio boko na egari ambulance yes atimati ose producer eclip ikyo wa Kenya lirororo ntigete turakirigire tukidogo iga
tuna gego kwanira ndi tunya kwa batu kwanira engane iyo okay kana kora siasa yane na bagi ngonyora gisimi kinyinge butuko andi chinde chacha mugaso ngaya yo mushimiwa otukwa metepara tubwate usimo mungu ukanyora umwana sande gwake ngaya ikijana ngera kiabune cyokogoro gitakire konyore gari kinya gitari ikagera ngatware karangara ya kanene yogorete ambulance eve station there's a ward itware number a hotline evokora 24 hours. All right mheshimiwa. Yes. Olinaye oyininje bwana. What is the state of ambulance wikirabonega? Ambulance mbuyere. Yes. Lakini kawaida ile machine na bego salika kwanyora limo na aletire mechanic yanyarosia yarigirira yanyakorere service lakini so far ere conditioning ya anenda to serve abantu bakigoro ward. All right. Yes. Ngati emerobele krokende abange wechingwana tuchigokwana nga ambulance iyo krokende tebuati umuteneni uri mebu no munyagitari osea manganaria first aid aroro krokende baragende baina ne uduma ya kwanza lindo munyagitari umurwira manya ko baga wikira nasi nyagitari. Ambulance yana nere well equipped. Nebwate oxygen, yes. Nebwate getanda, nande nebwate lighting yerborunge nande gatwara ekiti kya mariogo. Yes. Ekero tokoro ibuguri umurwayi re critical, the case twanyore critical. Igo toko request omonyagitari oyomo kurwase our health centers oambatara n'umurwayi bagenda nere baka enyagiteri ya kumenyokewa. Yes. Lakini a driver no ere 24 hours okogendie gari iyo ande njengo mwakana ne gari njengo beka mafuta. Yes. Igari yiga igebwate namba yaye ewakwa abantu bakonywa. So aso munyagitari nintemete kubeka emikakati ngaki wujibosio ndanyoro munyagitari burunge na njengo akana. Noko temoro kino kwerwa ekogara n'ekibesa cyane ngo tumya taribesa ngire budget na account. Mbegete driver beka mafuta ngorere gari service and new equipment ambulance. Ne ambulance ekibesa nyiguride ne cyane. Karana nyareta tabantu batete ngaya no musaada wa oreta but purposely in propaganda. Amangana ayekena na alinge ambulance ne yane inchenye begete Kiogoro ward. Yes. Ande onanye begete ekonya abantu baitu. Ntuganya omuntu akwe tumanye ko komo iranya gitari gusituma kwanda kumuikuru mochari. Yes. Era abebuya ekero omuntu ayigubube gusembo tuko usino musfati ole kogonkia. Yes. Orangirie gari yeye yamubuguria sobwango mono yamuminyo kinya gitari yamukonya obwena hakibati mbaya tonyore ngosirire na batogote banga ntwatema lakini ayande nyasaye tugutigera ko garanere obwato kubwa. All right. Mimi sana mheshimiwa. Ngakete asa ambulance na bonda atebenga yakorire gasingi yani mbwate record ne gitabu une kubuguria. Usually na buguiria abasubati bakonyora abana abange sana. Ande abange babo bayikire nyagitari banyora abana bakonyakire abande barukira abana wota. So oinomo gokone nga abantu batari kwenyara sengencha abantu baito ubotakambule igoro. Ngaro botako ubure igoro gusonyo ole bune weather ya gusiye mbulere nyingi. Yes. Aboko nyore mbule go tuna bana elinere kwanyora umurwairo rwari. Uroche pigipigi nebuguri umurwaira atuyeru baka ose level 6 ande amaka ndo kurwaliwa. Ambulance iyo egokonya mono nande gokore gasingia nche nkokerete mono kigima tutikarite tuase sector yabo chenu mheshimiwa oise kurigiria enyagitari ya Kiogoro igere level 4 sikubatikana rende nemero ya chinyagitari cha level 4 igobenta ko bayokora chinse merongo 24 lakini kubwatikana tuna mabuli ndo chanyale ko bago chagaiga atanga department area maternity yo kanere gokora level 4 enyagitari ya Kiogoro kene is a level 4 hospital and neta gero okora 24 hours. Yes. Enyagitari ya Kiogoro karana service be there before management ya lengo ya board ya lengo okora 24 hours na ndenja gwata bateja. Igaikira abarwaire bakangya kugenda enyagitari chinde bagatia kugenda enyagitari ya Kiogoro. Kero batia kugendo record ya karo kinga iranirence. Kero record ya iranance aba county aba leaders bali county batenede nyagitari bakaranga abanyagitari bali Kiogoro ward babaira abange lakini babwate gasienke. Yes. Ekagera bakabarusio bakabaira nyagitari chinde buna keumbu bakabaira nyagitari chinde buna bosongo. Ekagera gatwale problem yo Quran
comfortably 24 hours. Lakini bone karona akarto mukutano na board na twali kurigiringa umuchando monanoro twanyorete nga chinamba chito chia baruire bakondo chira nise bona karto kwane tukatebanga tutagete kubeka services chingia amalio gabo n'abanyagitari bali barobake babeke BD barwali abaruire baitubuya so that abaruire bangeko gendoro for assistance na services kuruga abu record jiriko na goteki kunga abaruire balenga ba nyagitari ya record rituko chigo rise tumaikobeke complain mate account toewe tomentu abanyagitari bande toko abanyagitari abanyagitari ga record numbers chinke chia baruire abakoranga igo abanyagitari abo barobo sabatari gokora kende alright lakini maternity ngokorera njo manyana na chire nyagitari ibutuko chinsaba ndatamanyiti kogenda nje bweka na nyorira abanyagitari barongo kora bare no nyulegevi yarengoke ikagera tugakora umugutano tugakwana barabo tukabeke mikakati nga bakorega asiendonge ande to improve facility yo nechi facility chinde cha Kiogoro ward wetani Kiogoro ward mushimya timaite gose other health centers chire within your ward chire cheche na status yabo gekora kananga igobono timanye tirende to kwanera omwere nga igogo semia abantu baria baruarete ase ward ya Kiogoro banyara ko bagwesokia sobonge banyara ko bagwikirana ase nyagitari ya Kiogoro level 4 elinde nyara ko ba gekoira ni gonanda ase setiri ya kare ekero abantu bara numbers chira increase demand koba y'abanyagitari lakini already ntobegete request abanyagitari bamendu nyagitari chetu nyagitari chinde tubwada nyagutene yamwe yabo na yara complain yaronga umunyagitari abanyagitari baronga so umunyagitari oromonne nigara oyomo nande nere ngo chiaro nyoroboko kagokora chi shift chiaye complain yo sintonye begete naro egendere kuligirirwe gara abanyagitari bakoreki bamente ne nyagitari yanyakwana the same lakini yanyakwana nera afadhali yake nyagitari ende to kuligirira nyagitari yaboronyi lakini yaratira chaka go function nyagitari yaboronyi nataga konyebekere budget egere ichikoroswa eikoreru opening officially etware equipments chaka na record services to abantu baboronyi so ntobegete binde byase budget otoganyete omugavana ange ko release first quarter yega tororenga bintu kibigo chaka okorekana bimono kegi manarega gokunga AFC ba mungare korwa chinsemo chenya kwana kulenga buli ngo mweshimiwa ase supplementary budget yanyaleta ko bagweti wa maiga budget yana gweti wa mero beliki kwanyaleta ko bagwikira ni mweshimiwa supplementary budget ya ite the last supplementary budget to edit anane to abegete gento ikorukwe basari na ero to ikarasta no mugavana to kamadenga twanyorire budget teyo asiji ward chinde aba MCA bande mbalengene bahati bakanyora aba MCA bali barengo babegete bindase budget lakini chi ward chinde njiro chitanyorete ebintu no ene kama se budget whereby Kiogoro ward era yama yabo tukaikaransa tukatebe supplementary budget tokorosia na nyakere constraint tubeke e basari so tukabeke basari e yakave the 45 wards e basari na rona alete nganyara ko bango koraki inkoena na Kiogoro ward nkaganyere budget ya June e inabekire bone binde byonse bya Kiogoro ward bimono mweshimwana zotebinga ebinde byonse mbire bichipara kero kende nchire chichire ase budget eyo eroronte gatorarire nande efute jigete kubwatia ase orakanete onyata ko gukorwa umusada kubwatikana na Water Care Foundation ase kweneke bona abantu banyara ko bakwanyara chinyomba producer onye efute ji kwa nyorira turabekera mushimi wake arigireria tebenga nere gostariere antona bange babwate problem ne Kiogoro ward bongo chikogenda round ase sublocation chito inye Kiogoro matunwa yanyamwamu nyaguta na boronyi sublocation kerongo genda round onyera na ros matuno sublocation next ingo ende sublocation yende ingo kora na ande ngirane nako genda igo round aso mwaka onyor twarosi nyumba 10 ando mwaka onde 10 semia keye ndobisi na bokonyoranga maene twachenjire magima y'abantu batari bake kerenga no kwaneke kwanyara ko bochenchia obugima bw'abantu batari bake all right umwesh umuralia nchino yo mwabona akinere tubutaka igalika ntwa gwata nyumba yeto yari gutwa tata kasira kuri ubwo bwense atigo mungina igamutigete karese nyumba
ya mabati abachoka nyumba yekero yagota mungi natawete uwezo akang'ea kunyibarira lakini bado yari gutwa yes ekero gonchukana Kiogoro ward abantu abange babwate emechande ngabune yega nekero narigiretie nkaranga nabo ngwe ngata ose ngetigana ase njira ya mogose yende nkonye omwana Kiogoro ward yes obwate omochando ngabune yega e program yenyo yechinyomba ni yekoru omugukona ime na yaratali program ya county yes nande korunye chaka na nyarire kwagacha chinyomba ibere matuno sublocation asakuru kumogorra na agache nyomba yo mugako yomo ubwate na ndobole mavu ole kuru ku John John na mubekire nyomba agasoa ase nyomba etali gotwa yamenyete nyomba yalinge meteime yalingo bukendume nande yali kumutwera lekero na arocho bugumobwe nkara yaya tigamusukie ase nchira ngororo nkamubekire nyomba nyomba ya mabati 30 nande bono no amenyete umuntu kabere boronyi sublocation na ere no mongno ku Jen na ere no mongno bwata abana bake enyomba amenyete iganye sirete nemete round enyomba ye unabone mbulego to yo mubera nande kugusa mono yo yari ngange kugwa yes ekero na nyerora nkarigireria nkaraga igetigaretia amatuko makanande tuyunga chi TV cyakire ko cover news nga omuntu naweru nenyomba na bana nyomba so bwango mono nkayirira omongino inera namubekere nyomba e wiki yaitete ali namubekere nyomba iyo igonge kirenge kikiana gyo koroseria abantu baitu chinyomba ndoche nga nabongo kenyara yes na already na chakire na nakore chinyomba ibere ninyenderete kuchibusio bono na rosri boronyi sublocation na matuno sublocation nimbwate 2 sublocations more ngocha kogenda echintara rosia ingokora na ndengenderego in a rotational basis ase omwaka na bokonya na rosri chinyomba kitarinke egere abantu baitu bakonyeke ande bamenye obubuya bona nayo uraga nikomenya Biamono kegima no tubate omweshimiwa mwamsebwe wodi ya Kiogoro na rebo Walter Muchache tokonyara kwa batoko sanga mange igore amagendera nyari kwa kwenekia asensemeyo mweshimiwa gati yo morobiri tokoranga foundation ya Walter Care Foundation kirokende omwake kura Kiogoro nabara nyara kwa kurigirenga inchiranera olego sabotage obokoreri bwa botambe bwabisi yago kurwase county Tebwati sabotage ndeos ekogera county gero ebwato mu governor egatwara aba MCA as elected leaders bakorera abantegasi no gukora abantegasi kero mu MCA na bakorwa na leta jipara na bokorwa no leta machi na bokorwa no ros nyagitari ekogera na ibiribiri kire ase mandate litoire yo mu MCA lakini mbiro kogenda isiko egero konya abantu sengencho service to humanity ne anchire no na sebuku ekemo kyabana kikiyo koleta buna ambulance tinga kritinga murai naro ora pinge gento bune kyo geko konya ekogera ekyo no abantu baito ndo ko services enamba ibere chinyomba bune chikoroswa onde tayorarore bubi ekogera abana abantu twakonya babwate mechando nabenga buno mwibuli yagocha ogotebye nkwangete basari lakini nando mwana na iskari kwa kuna wose kwe tigana kwa rushiringi komi kwa bwate muguko kwa mentero mwana uri ande skuru egera mambia cyo gwekonya so itibwate sabotage ndons ujia se county geko garatali competition to bwate na barayi bande all right na kero murai na bwate nchira akwerwa nenchiriri nyasaya mukunire no gutwara nkoreri yo gukonya oike gujibusyo that is why bwate program ende yebirogo iyo na ikirie biroge 1000 ase Kiogoro ward ebiroge bige 1000 onde wenzi obwate function anene totebe buna graduation atoke gusene nyangi etoke gusena abageni obwate nabo konyoranga kwaremeirwe ose kwaburu kibesa cyo cyo kombo ebirogo nonye na matanga abantu baito konyoranga imbura bune go tugusi bantu mbabwati gusena omuntu osirire obutaka buru muchiyo kwanyoranga e budget yo kore program yo muntu yo sirire igoro twarangerwa twarwe mechango unanje tindiko batindu muchango ne anywhere samatangala na haru muchango lakini kando no muchango nande kwanyoranga
bari bagokora program yiga chibesa nchiba minute choko kombo abune birugo yes wakesabu amatanga atagete ne birugo 500 ekerogon shilingi 10 etoke nga Walter koire birogo 500 ase birogo 500 ase shilingi 10 ichi 5000 na nyarire ko bagingo konye program eyo so nimbwate birogo nkoyenana ande birogo ebi bya succeedly kokonya abantu baitu ba Kiogoro ward asemeyega hao eyi etalia matangoka ere Kinyangi ere amatanga ere graduation ceremonies chikampi unabona kero chikampi cyarenge minyorete kanisa ya Kiogoro bajete bakabugorie birogo angemia ine bakagenda bakatumia gukore gasi yo monene so nanchi nabo kwegokya still I'm giving service to the people. Pimono sana Dominic Ondari awatanga honorable Mochache nyasago sene na akomente asigasi engia okora watching live kuruchinsemo cha yabe anene asomoroberi olibwo kwena na chingoko mushimwa ngwena no chingoko na henanire the first batch na henanire chingoko 1000 chingoko 1000 ina ari go target yababuraka na hagete sabunga omongi nuri umuburaka ore nyumba aria nabakonyora ngo buri shilingi 10 akugorera umwana wa ekaramu yes ekaratu arengoko ebekerigena omongi no nyarire kugorera umwana wa ekaramu usana enere nabakugorana ne sabuni awani rigene ria gore sabuni usakaranga rigene riari ekageranga chake program ye chingoko ngagore machine guturagia nkange yakobeke bichuchu na henanire ababuraka ba Kiogoro ward chingoko na barangirite gitiari Kiogoro bagacha na nyarite ko na chingoko 1000 igonga chingoko 1000 injire gatikati yeito abande mbarochi achete chikakwa batanyarite kotuga engoke ngonye kini tindiko bage chuchu yeito korimo engokine engokie yaitereke baki namana kuba bagenda kolenda na nyora bangi na bande bachaka bakante binge ngoke rwatwa cyabekira magana inkeyiwa biyana ndenga goka na bande mbaro na nyora to bagande nga chitwani watwa ete ntune chitwani twa werete yako garagara ngo bachingo ko jire mixed tingo nyara ko manyange ne twaneye usenkini jimesuyoka kera ngo beka magana nabongo turagi chingo ko chiburukaine ekerana abanyora ta bangi nabo bande tinga chitwani watwa ete cyabaire chinene abande bagande nga nande ngo kona ritule Christmas yeke ngagoka ngamanya igo nga chingo ko chiringendrete koenana ngokora chire gasingia ababurakana buna chakirete ngachanga abale mavu na bagaka batabwati abangina. All right, maragoba yabono ayeno mwaki ekura Okiogoro libaganeli yago poliboli lya gwetera se namba SMS irase etibiga bona gwetera se mitandao yaito karato agenda ko bato kwanira mange mwishimiwa engana nerororo yoborendi security engaki tware gucengera lituko lya mashuja ankwaro kanete gukwana no botindi sana ase egeti kiria kya asensemo elia nyataro kigimo gotebanga no echingo kechina nyale ko bingwena na uchia asaba barakaba koranga rero chikari ko bikurugali go kabuli eserekali nyale ko bekwene kia na nyale ko begutingia oburendi. What's the status of security ase Kiogoro? Security gere egasi ya national government terigasi ito ya county lakini ntubu nabarai tutagete koranga abantu baitumba bwa security na hintu abanyene ntubu bwa security because ya security etali magandero tayo Kiogoro ward na yaba affected sana na mangana security chinyumba chikubunwa abantu bayiberwe bintu nsema ya nyandre mamba ibe wikiria nsema ya gochorogora aprijimba ibete aba obuibimbaro nakiyakora kwaro chiri tukoringo kwananga security yakogara this is no arengalia abasigari no barenge bwana OCS Kiogoro no arenge nande ntuntu bwate bahati ntuntu bwate chi police station within Kiogoro ward na kinari go kwana nk'abasigari abatubwate baboke bakore gasi yabo because inere gasi bagwakanu nande kibasa bagwakanu nekia echeito kia tax barende abana inji nande bakore oboibi bore within a ward yeito na Kenyangima so nakia korana kwandi no boroba na sengencho yebitendo bune biko nakorekana nande ngasabanga abasigari bali bagotoka bamenyire una Kiogoro ward usebuna nyaguta babutiro egeka banarirenga barabwo negasi yo korusiria haki kobeka moguko na gotiga abalive kwanyoro umuntu gose atachiro umwananze abantu bari ebesa
batiga abantu bari bakora getende ikikibe tukagera ngasaba nk'abasigari bunabwe bakuchi transfer tonyora abasigari abayasi police station chitu bakorere kuringana n'erichiko bakonya abantu baito security ebo na amani ebo ekogere njiri iyo umuntu notamo akende ali kabwate security amatengo so ari mwayara ari buya mambi boki umuntu ina bagwisanika ngense ya Kenya mbiyere. So far so well, any improvement mheshimiwa kegera of late nga whatever some cases chabere reported konyoranga chinyumba chiri chaga chire labda muntu tarakora begete mirango yokayiga cyanyara koba chiko tagorwa chichuma cyanyara koba chiko ne mirango improvement ndio siyakorwa still you are following the same. I'm following the same na vera bega improvement nature bo no nyetira be koroka na bia yakogera akera bagaka na abagambi ba ikarasta sense mabune yanyaguta ba ikarasta singe konye bitendo bune bya roka niro bagambe tamangana security bakabeke mikakati nga patrol jinga gokorwa egere ubuni ubutangwe andi bagantebya na nchenka batebya ngati ambagurire chitoch egere chibakonye kumurekana gukora security ya vijana biri gukora neki semine cyabere kigokorwa twabere to gutangasa nga onya kuma to mwana ono muibi mukwanere atige before sheria etara take place ekora na baranyore otokira sabe so na community policing heron tu abala tukabate they need to wake up ba kwanira amangana insecurity egere tubwaterane kwa jumla tokonye amangana security as a county itengema bimono chinsa chiachire kegima Vixen Morasta akotebanga congratulations mheshimiwa Segasi ingiyoko ogokora utanga kwanira ngo echiro ya Kiogoro mheshimiwa chiro yaga chirali kabisa rakindiri gutumeka echiro ya Kiogoro egere rora teyo mata ali jiduka ali jiduka nabangina bali baro bakubeka egere bateme ona rubanyore ke ba koendra nyumba lugurano echire yagachire echire eria na agamba nabantu bechiro tubeka amatuko amatuko no nabere emanyire ng'echiro ya Kiogoro noche bune echire remenyingwa ya chagite bune cheche abantu nkogenda baro bakoro bonchereria banyora chibesa n'echiro ya Kiogoro na ere mikakati tubegete tutagete county support ekora nabekire that memorandum a county support echiro ya Kiogoro twara matukabere public participation yakoru amatukabere achorwe ewe kara yairwe abantu bagendo chiombe chiacho ndo bwate ngokoreto ndo bwate mburi oreto obori ebituma nyanya chiao ebyasi twamanyanga echire ingokorere lakini echire elia Kiogoro ya mate elia nigero tu na ndali na marimo y'abanyene urende plan imbwataria abangina balingo na gutweru bali nimbwato muroberi bo gukwanira abanyana marimo ali mbasabe tubeka ka makeshift agantu katari permanent tubekera abangina baliyiga amabati kibako na koni kinyanyaria na barabumba gutwerwa akerembura yachakire abanyana bagwancha abangina abunje mbabekere ekebande ikebe bagukana na bole njengo tiganga banga kurwabwe tumaye ko batebinga kirtu abekira amabati aya bono next ngobeka ture amatuko yechiro ya ruguru egere be banga kogendo happiness kirubo agotabanga Kiogoro is poorly lighted ngagita gukona igoro amangana street lights mheshimiwa street lights accounting kobekere street lights egotumia chibesa chikuru na World Bank ekero accounting kobekere street lights echiko target anene shopping centers na ande ya target municipality ji ward ji kunena municipality Kiogoro na ya moyabo so as a budget ya municipality na forwarded amangana chi areas chi street light chibwende kubekwa wono jidona funding na rego ja konya chibese chi ekora budget ya accounting ko bere constrained wakane meshahara ne bintu bindi dona funding ya World Bank na rego ja rwa amangana street light chabekwa ntuganyete chibese chekaro chirache chikuba guborongeiga na intwe chinsemo jirito begete chinyore lighting so mheshimiwa ekado kan lighting especially into bwate chi amenities or social amenities chire chengenjo kigima for example Kiogoro police station oske rogoro onabo konyoranga no nyanya gitari no eraria kero kendo mondra bakuru Kiogoro iga ensera betegera kine gagwe gochiaria as police na bakonyora nabo mondara seko go fami no nyagaria kero kendo don't you sing anegento kero kende kera imokiwe amone gatambo kero kiamo kigima echio na cho chinsemo chirimbegete
nande nkanyete ekero bagokora na planning yabo na inche bante binganigana agaba allocate chitaye chiche chibekwe nimbegete chinsemo chiri black spots ndachiroke chiri Kiogoro ward yes egenta abantu beto bwenta kumanyangeringa no mwesi mwangandete kobeke binte na inche tali bwati ubwazeli yogotanga ngalero chibesa ngende beke binte ugoto kuganya yes a budget yaba approved yahetigwa procurement yakorwa kara yakorirwe abantu bamana goche ground bakore gasi iyo nchege ntekenengeria nimbi sugumete ande nimbi begeta se budget. All right, ribolyo mwere okigima sobwenge mweshimwe ngaro tebunga chinsa chito chiachire tukwanere anene nsemo iri chisemi iyo erengete ebirasi beribia ECD isakorigiria josi gangwanya zindua ekirasi yake mo kagete kuchia chinsemo bibere na sindua te kirasi kya monuri primary na Voronyi primary yes ebirasi bibere abange batange birasi bono bya bero akorinde bari mutibayo aya ebirasi binasi nduwe te biro byo binyene mbirahera egento bitarahera umuntu etwe contractor igabwatete ebirasi ebinge county yes akogenda round yanda tukuna korosi agachaka umura materials na kara umura materials agahake kamago lakini kwenye tara kora sande egara chagendera naga so ningendete kumubwatia egara akoreki ache agendere negasi negente contract de chiko kora contract mata kara yairo gasi yairo award letter because ebine bintu biko corona procurement igako bako babangaini akomenya ku material umuresa wana kara umwire ka site tokonyara go cancel contract yae yes igonge njera ya mugo sivile aseri chiko wana yabetiri toka toganye lakini ubu yambolinga ninzinduwete birasi bibere nande mbiro na bekira se budget yabona une kirasi kyanya biuto na nyandre matebwati ne skuru ko kuchirenge ne rotebwati kirasi ya isi ne kirasi kya mogorra na kero kyonkero lakini nki abaruka sauriye mbure yenyinge so ebibyonsi ntotagete birosiwe bibe ku standard yengia abali mwabo kwaboria umugavana ekaroto ikaranstanere konyene service board tuganyete service board njabegetu yes ekaroto akwana no mugavana agatebanga is willing kulikaba alimu bali balenge in the record by ECD aba confirm babe permanent and pensionable so you want to expect that thing abali mbaje bali because the service board bona njabegetu egere basobisi bakonya abana baitu hopefully mweshimiwa kubatara me bino botenrebwe county mochi kwa nekeng manyara kwa mogo suguma na kwa nekinga abanyakonda abanyara kwa bawikira nemeremo asemetinye berere moto chiskuru chisie kirenga getebona excuse ne kali karengeri ninyo neroro obwaga chimboga ndreti timanye tigoseme bikero makora chake ne tokenge brasi byanyare koba bikoera umwancho murigere sengencho yechinga kinebiro togene tokoba tokurigereria tunagosanga no mweshimiwa Walter Mochacho kurwa se wodi ya Kiogoro tengana yanyare koba bawikirania asumwakoyo mumanye tegerebe kiranga 7 out of 10 kurende naye umwaki ekura obwate amachibu koboko na kwenekia una onyarira kubaga gwikirania mushimiwa engana yo mwere ngwazinduete mukokoteni kimukokoteni gakonya gusi especially Kiogoro ogenda chi center chito una Kiogoro ogenda Nyabyuto ogenda some centers in Boronyi muchimatunwa tubwata abantu bare completely idlers idlers yaba bakanto bwate group ya meko eroga jobless corner right. JC yes e group iyo konyora maambia abantu baro abantu ange 30 baikaranzete bakigaika chi group echikanga yakomurekwanga maybe na chigokora obwalifu inkarenkereria omaze tokoimoko oite bantu gosobune group baseri kara kwa baseria basoire gochimoino kate bado no bagokoreke bekiri batata gokora nkara what can I do abantu abanga baikaransi nkabatebya tigambara terchi mugongo 10 under Walter Care Foundation babe career center because Kiogoro is a kinda an urban center ebwata ebintu kito bikona gukora kanonde naro bwatu taide simiti ire ruchi nyomba chichuma chigasi goseme tegete ko bugurikwa abantu abakarona abamongo 10 amahene nganyoranga korere gasi yes ekarona arengena abantu abayigoro ekoranga ndana chikokora check barabwa banyane banta tingali tuko abokonyana twasoiriri bwayamo asa abantu abarenga idle yes mongo 10 na bera rokane gasi yambe lakini yababekire babere busy bono next nintakata korra chi group bune jase chire onya kera center buneria tubayigurira none car wash karatu abayigurire car wash bawe pambwe yamo abantu abwe babere busy because abange babo mbaro batigere chiskuru nchira
Monta tigre standard 1 bande standard isano umande stand form 1 banta batoko teba gusenga chigasi nchikaro bahocha koego ni chigasi na chi advertise competitiveness area ro maybe no wonya gitali boja wa advertise abanta bano bayire bakole gasi ko sine exire nakom yakom. Yes. So we have to look for ways to kubaleta hamo egere bawe muna musio biombe mambi na mambiende to ba empower azichinjira hao kiragere bakonyeke na baru kwa abantu batige kororoka nabo n'abalive. Yes. Na hande njire iyo barwa marume bamanye they can be busy ska umuntu ari busy kungusa mongo 10 yanyore 500. Yes. Ne tuka ngucyale kunywa wona aranywa marwa 10 bob agenda ararenga mambirane ngobokane ebiroge binaredete. Yes. Na nyoro mongo 10 yemo ge kubibuguria kero chi function kire within the ward. Yes. Umuntu asibete ebirogo babyo yirimbo na isiko bikorusu bacha bakaisiko na ubatomire basi bebirogo bagenda ba 500 because 1000. That is a way of making a living. So nchenda atebenga I'm going to add more mkokoteni. Yes. Kuchinde comment abantu wetu mkokoteni bali baralia. Alright. Bia muno sana mheshimiwa. I give you a very short notice. Bia muno singa njoguitabera na wikirana mega taseni Kiandizi TV twasangira mange no nyeto ya koleti kole ninda gosemelenga you will create more time. Rinde kera tobata chinga kimege taseni Kiandizi TV tonyara kabato gosanga no mwanchu muligiriana no mwaki kuro kyogoro unyara kabaga kumanya ayagenda tengana yago mwereke gimando jidai chelera. Egento ndate abantu baitu bakiogoro ward na bairo office yo mwako yomo. Yonda basabe babe patient bangari baga nkore gasi. Uchibusia chipara chitu ni maite nchisalegete. Ekikaro kingwanjirana. Chipara chitu jya kiogoro ward nchisalegete. Yes. Chipara icho na chibekira se budget njije chigolerwe chichaka korosu ekerembure yasire ujibusio. Basari ngochere ya kabere. Basari yega twasabe to mugavana yarenge 3 million. Wana tuko kanyore basari ya 5 million asengenje twaroje nga 3 million njirigo isana basari yekegocha abantu baitu ba apply ekinda abakani na ngere gukora research onye mwana tari okiogoro ward tindigo chikomo basari lakini umwana okiogoro ward otutagetekero yo manyore basari ne basari tokonyareta ku January asengencho aliora nyore abana ba standard 8 abande banyolera na marube anda abana ba chikuru chiko igoro batagete konyora chibesa chichigo chaka etam mate December tokogenda. Na December ne bwata mangana mangi bantu bakonyanga none obwirisire tutabwata kende na tayete kulia no yaneri ndazi. So kwanyora ngabesa yapungwire January ge ikomuga soma na kobaro morose bantu babwati basa bakuchira esku so na kitwa begrete basere iyo ekonya abantu baitege ntugende ndakwanire na mangana ya match bona yambegete bitacho bya kiogoro ward bitacho 15 as a budget as a sub location chito cha kiogoro ward igonga mangana ya match ase bitacho ngo cyari kurigerirwa na mangana ya match ali piped nanja turumbuge go cyahirianyi agenda go chi nyabyuto moinaike ange go chia mariba ekogarana na nyara gusuguma ande next time na aron suguma ande go chia sande ne water kiosk nera na suguma ekabe ku kiogora ali ne chigorerwe echake kokoranya abantu baitu ne birogo bya nambiro munana kurungu kwana nande yasaya gako nganjira na bonkoleta ji tent na chiro chikonya abantu baitu bia mono mheshimiwa na wakirangambi. Nimbegete e challenge mbwata chingoko nkwanire sauli na achinza chiachire ngonkoligia magana linde naboko ganda kwanyora kwanyolera magana kumbe gara makubu kwanya beka tago turagi once so igone challenge mbwata kanga chingo kechi chigenderete lakini nchirombegete nande bwango iga ninje njisoki ingechi group karongo na kwa na chi group ugo aya group ya etaranyora tiga koigubube mambiende nimbwate list nchenkwe ne linga tinchi bwati asobomo na nchenko na akini bia muno sana mheshimiwa bia mana singa jo ikirana na bego tonyera kwa sanga magna ebo igo mwanchu muligeria mana singa jo kwera chinga kechi kwenda kwanyera kwa sanga amona intervigari yancha mana nyera kwa kwenda kia wana chibi cha maneli guchago chira senchirebo ikirana me studio to bwate omheshimiwa Walter Mochacho kwa sebodi ya Kiogoro litirana kwa Josephat Amisi twakogana iri buligeria ubiye bumero bile mega taseni Kiandizi TV ngo iyoranga ngombe na tole amonae chisesa to chiabo na botuko kumanya amange kagenda to kwa gwateka ime na iskoro ngo rwagusi